Fæði ekki að sækja með kaffi kannski að svona. Það maður er settur í loftið. Já, ég þurfum þess líka. Farið þið í einhverja svoleiðis stemmi, ég að gera smá tilhörnina. Já. Check, check, 1, 2, 3. Check, 1, 2, 3, check. Já, verið velkomin í fyrsta þáttin af Markastofunni. Markastofan Vert. Episode 1. Það aldeilis. Já, í þessum fyrsta þætti að Markastofu Vert ætlum við að ræða áætlanagerð og af hverju á að gera markasáætlanir. Og það ekki ástæðulausu því að við erum að vinna hörðum höndum í gerða áætlanadagatali sem að við ætlum að senda öllum helstu fyrirtækjum landsins. Og ég ætla að segja ykkur hvernig þú, hlustandi góður, getur nálgast áætlanadagatalið í lok þáttarins. En ég ætla að byrja að kynna viðmælendur mína. Mér á vinstri hönd situr Guðjón Asli Guðmundsson, mestu velkominn. Takk fyrir það. Og svo situr beint á móti mér markasmaðurinn Hörður Harðarsson. Góðan dag. Herru, þú ætlar að leiða okkur í allan sannleikanum áætlanagerð og af hverju fjandanum það þarf að gera áætlanir. Já. Ég var svona veltaði fyrir mér einmitt þegar við byrjuðum einhvern veginn að ræða að gera þetta. Gera halda úti þessu podcasti að þetta er að mínu mati eiginlega svona stærsta vandamál markaðsfólks þar að segja að það ekki framkvæmdar áætlanir og þetta við þetta kennt í öllum skólum allir sem læra markaðsfræði læra áætlanagerð en svo bara staðan þannig að svo byrjar að vinna og það bara svo brjálað að gera að þú gerir ekki áætlanir Þú hefur ekki tíma til að gera áætlun sem í raun og veru til lengri tíma litið þýðir að þú einhvern veginn alltaf að vera svona reaktiv frekar en proaktiv Já Allir eru svo uppteknir sko að því sem sjúklega aðgallandi en ekki að því sem sjúklega áreiðandi Þannig að ég fór að hugsa um þetta það þetta fara ekki einu ferli og það alls konar tól markaðsfræðina sem hægt að beita og ég held að í dag ættum við að svona líta bara yfir áætlanaferlið, hvað þarf að gera og hvers vegna þarf að gera þetta reyna að skilja kannski aðeins munun á stefnu og áætlun en ekki kannski að fara ítalega út í einstök tól svo kannski einhvern tíma seinna kemur eitthvað djúsi þáttur bara pestgreiningu eða eitthvað Já Wow. Og þá verður röð að hala niður þættinum það verður röð já þannig að ég heldur að þetta um að gera það í dag, það að segja bara taka svona yfirlitið yfir sko planning ferlið og menn mikla þetta sjúklega fyrir sér já og einhvern veginn koma sér ekki í þetta, menn þurfi þetta svolítið að setjast niður já ég meni það eru endalessar afsakanir af hverju menn gera ekki áætlanir hvað haldið það sé nú svona einna algengast hefur ekki tíma til að svara þessa spurningu hvað þetta að fara Heyrðu, það eru þetta hérna, það eru þetta klassíska ég bara hef ekki tíma það náttúrulega sko stjórnandinn eigandinn framkvæmdastjórinn eða einhver sko þarf að setja pressu á hvernig sem að vinna þetta á markaðsmanninn að gera markaðsáætlun það eru þetta, ég hef ekki tíma það er líka algengt svona viðmót menn segja sko nei, við getum ekki gert áætlun hjá okkur sko, þetta svo sérstakt hjá okkur sko, það ekki hægt að gera langtímaplön já, það veit engin hvað morgundagurinn byrja skautið sér menn notið þetta mikið sko þetta bara þegar var hérna þegar hérna .com bólan var af því að þá breytist hlutinu svo hratt og menn notaði þetta ennþá, hlutinu breytast svo hratt við erum í svo rosalega hverfulum bransa þetta bara kjafta, þú gerir bara plan og svo uppferðu eftir því sem hérna aðstæður breytast Það líka gafnir sko, fólk svona mikla þetta fyrir sér Já
og horfir oft til of langs tíma. Já, það eru ekkert að byrja á 5 ára plani, sko. Nei, nei, en... Já, sko, það eru auðvitað nokkur skref. Það skólabókadæmið að gerir 3-5 ára hérna, stefnu. Hefst. Hvar í anskotunum ætlar að vera eftir 3 ára? Svo bara breytist það og þú uppfærir það bara regla. Mm. Þannig að þú ert annars verið með markað stefnu sem 3-5 ára að svolítið eftir því hvað menn hérna og svo gerir þú áætlun og það bara næstu 12 mánæðir og í markaðstefnunni raunveru hver á að gera hvað, hvenær og hvað á það að kosta. Ok. Þetta ekkert mjög flókið. Nei. Hver á að gera hvað, hvenær og hvað á að kosta og þetta raunveru fyrir hvert einasta brand. Sest, fyrir hvert einasta vörumerki. Í stefnunni ertu síðan með sko kannski aðeins svona flóknar hluti. Ég vil vera vörumerkið sem, þá ertu búin að skilgreina eitthvað svona objektiv sem alveg langt í framtíðinni. Já. Ég ætla líka að skjóta að hérna aðeins áðurum við förum lengra. Það eru svona fleiri klassískar afsakanir. Menn eitthvað neginn, ég þarf ekki að gera plan, sko. Ég búin að gera þetta í 15 ár, ég veit nákvæmlega hvað er að gera. Já. Og ert bara eitthvað neginn með þetta í kollinum og eitthvað og það ástæðin fyrir þú setur þetta ekki niður. Og inn í kollinum aður eitthvað svona nokkur neginn þú veist að jólin verið í desember og eitthvað svona. En ef að þú ert ekki með einhvern endapunkt sem þú ert að stefna á og setur hann ekki bara niður á blað að þá hans líklegt að þú missir af tækifærum og eða eyðir miklum peningum í eitthvað sem þú hefðir ekki þurft að gera og þetta þú veist þó að þú kunnir þetta svakalega vel Já. Þá átt að setja þetta á blað og ef þú kannt þetta svakalega vel þá þetta líka rosalega auðvelt fyrir að setja á blað en það var þetta einhver stund að gera á þetta þá var þetta ekkert mál Já. Þannig að þetta eiginlega, það þetta tími, þetta spesja okkur, ég kann þetta alveg, ég þarf ekki að gera plan, það endalaust svona. En aðal ástæðan fyrir því held ég að sé að menn einhvern veginn trista sér ekki í þetta, þeir mikla þetta fyrir sér. Já. Það minnstamál í heimi, plugg, að ringja bara í okkur. Ég þarf ekki að gera áallunum fyrir þig, en ég get leitt hvert sem í gegnum ferli nokkur hratt. Já, þú getur alltaf haft samband á migvantarhjálpatvert.is Nákvæmlega, migvantarhjálpatvert.is Og ég meina þá bara Shameless plug hérna Já, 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 ég má þetta Við megum plugga sem okkur sýnist í þessum hætti Heyrðu, já, þannig að sko Og byrju talandi plugg Verður þú ekki segja frá auglýsenda þáttarins? Jó Það nefnilega, við erum að sjálfsögðu kostaðir, eðlilega Og það er virtus launaþjónusta Og hvað gera þeir? Sko, Virtus, hérna, við erum markaðsstofa, við erum í marketing og maður á ekkert að vera stand í því sem maður ekki góður í sjálfur. Mm-hmm. Þannig að við, til dæmis, outsourcum allir okkar launavinnslu og við gerum það til, hérna, kostandi þáttarins sem Virtus. Og þeir, þú veist, ég heldur séu orðnir stærsta launaþjónusta landsins í dag. Þar að segja að þeir gefa eitthvað langleginni eða sjá laun hátt í 2000 aðla 2000 launaseðlar launaseðlar á mánu okay. Og þetta þýðir fyrir fyrirtækis okkar að við erum ekkit í panik fyrir mánaðamóti eitthvað að reikna út og gera og það engin launafulltrúi og það ekkit svona vesen eitthvað sem að við erum ekkit góður í og við kunnum ekki og nennum ekki að gera maður átsósa þetta bara og þetta að mínum að þetta eina vitið Já. Fyrir fyrirtæki þannig að það bara að hýpa sér beintin á virtus.is og kynna sér málinu hannar og fyrirtæki til dæmis hérna, sem eru með eitthvað launa hérna, fulltrúa eða eitthvað leis þau eru að lendið að launa fulltrúum verður bara veikur og hvað ætlar að gera þá? Já. Að því að launin, hvað með þau ekki að gera? Klikka. Það er það er máli Þannig að launa þjónsta vert Nei Launa þjónsta Virtus, sér um launin fyrir vert Já. Og þeir eru kostundu þáttarins og við kunnum miklar þakkir fyrir Já. Við hljóttum að fá tvöfald Það fyrir Herðu, aftur á áætlanlega gert Já, Nú þarf að leiða okkur sannleikan áætlanlega gert Já, sko þetta, hérna... Af hverju á ég að gera markaðsáætlan Ég ætla bara að byrja því Já. Segðu mér það Sko Þetta kannski einfalt að útskýra svona
Nei, ég ætla ekki að segja tilveru okkar en undarlegt ferðalag. En þú ert í ferðalagi, þar að segja, með vörumerkið, þú ætla að fara einhvern á einhvern áfangastað. Og ef þú veist ekki hvert þú ætlar að fara, þá myndu ekki finna leiðin á þangað. Skilji? Í upphafi skildi endin skoða. Það er nefnilega máli. Þannig að þú gerir stefnu að við ætlum að verða leiðandi kaffibrennsla á Íslandi segi ég að því ég held að kaffibolla og það þýðir að hérna, þú setur eitthvað markmið á leiðinni þangað alveg eins og þú verður ferðalegi ég ætla að fara norður á Akureyri og svo get ég byrja að brjóta það verkefni niður Já. Og það er að stoppa staðaskála ding, ding, ding. Og þú getur byrjað ennþá fyrir að því þú ert kannski ekki búin að stopna fyrirtæki það bara ég þarf að draudlega að taka bílbróð ég ætla að fara á bíl hvaða aðri möguleikar eru í stöðinni geti ekki rútu, strætó svo bara, ég ætla að fara þessa leið en ekki þessa leið, ég ætla að fara þessum tíma ég ætla að gera þessum, ég ætla að nota þessum tæki fyrir þú veist, þú tekur bara ákvarðanir alveg eins og verður að taka ákvarðanir að fara norður Akureyri sem er náttúrulega einföld ákvarðun en þetta er sko myndlíking Þetta er ekki raunverðið verkefni að fara náður akkur En sko, máli þú ætlar, ég ætla að verða leiðandi kaffibrennsla á Íslandi og svo bara brýtur það niður Ok, hvað þarf ég að gera? Ég þarf þá að gera þetta, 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 þetta Hvernig hef ég, hérna og þú veist, hvað brýt ég það niður í sem hvað næ ég langt á þreymur árum og svo byrjarðu hérna, það er raun og veru þessi markmiðasetning Og þú setur ykkur markmið og svo ertu komin á þessu ára ætli ég að áorka síðan þessu. Á þessu ára ætli ég að komast hingað, ég ætla að komast á Blönduós. Það er 12 tíma planið og það innifeldur eru þau skref. 12 mánaða planið. Það er 12 ár. Nei, þú segir 12 tíma. Já, 12 mánaða planið. Það er mjög nákvæm áallilega. 12 tíma því sem. Það er 12 mánaða planið, það eru raun og veru aðgerðaráætlun. Og hérna, og að því að, sko, nú er ég búin að tala alveg rosalega, í rosalega mörg ár að gera hérna markastefnu og markasáætlun. Og kannski sem hluti af því að reyna að koma fólki áleiðis að því byrjuðum við síðan að gefa út hérna, áallan dagatali okkar, markastagatali við gáðum fyrst út alltaf sem músamóttu það svona hjálpaði mönnum að hérna, gera tólmóna en það var eitthvað ekki alveg nóg gott þannig að í fyrra gáðum við fyrst geti út bara svona yfirlitsplagg það horfir bara á eitt ár og það hjálpar fólki Já. Að segja bara ok í janúar, hvað ætlum ég að gera þá? Já, hérna, 7. til 12. Ætli að vera með útsölun þetta er bara aðgerðar áætlun og þá ferði góða yfirsýn og svo sérðu kannski að það er ekki neitt að frétta hérna bara 3 mánuði hjá mér og þú ferð þessa yfirsýn sem þú þart og þú þart í raun að gera þetta fyrir hvert einasta vörumerki í það minnsta mögulega fyrir hérna, ýmsar vörur innan sama vörumerkis ef að þú ert í einhverju sjúklega nákvæmi en þetta er punkturinn er að með þessari hérna, aðgerðaráætlun eða markaðsáætlunni ætlar bara komast þangað sem þarf að vera komin á 12 mánuði liðnum til þess að vera vel áleiðis komin að því sem stefnir að til langstíma sem er úr stefnunni og þetta er í raun og veru aftur að þessu sem skiptir svo sjúklega miklu máli hver á að gera hvað, hvenar og hvað á að kosta það er það sem er þannig útlutar ábyrgð Og til þess að geta að vita hvað það kostar, þá er náttúrulega eftir komið budgeti. Og þetta er raun og veru, hérna, það sem þú verður að ná að gera til þess að hérna, geta í raun og veru komist áleiðis. Já. Á ég að gefa ykkur svona klassist yfirlit, það er markmiðið, það er stefnan, það er aðgerðaráætlunin og það er budgetið. Já. Og allt árið og eins og við settum inn í aðgerðadagatalið sem að þú allir í lok þáttar að segja hvernig fólk getur náttast þar setjum við inn nú er rétti tíminn til að byrja að gera áætlun fyrir næsta ár og þú byrjar á því það er í raun og veru núna eða þú ert að hlusta á þetta þegar þátturinn til dælum nýr sem er haust 2018 þá er núna, byrjun oktober, þá áttu bara að gera áætlun fyrir 2019 Já. Bara klára, byrja kannski oktober klára það bara eitt tíðan áður við ferði í eitthvað jólastress og rugl klárar þetta bara, það getur tekið
fyrir lítið fyrirtæki getur þetta tekið nokkra daga, fyrir stórt fyrirtæki getur þetta tekið sko nokkra vikur. 6 vikur kannski fyrir stórt fyrirtæki sem að gera rísa fjárhagsáætlun. Og það ekki markaðsáætlun að gera budget. Ítreka. Það ekki markaðsáætlun að gera bara budget. Að ykkur útlutaði þér 20 miljónir fyrir árið og þú segist alltaf eða að jafna þig tveimur á mánuði nema kannski ykkur á þessa mánuði þá ertu ekki búin að gera markaðsáætlun. Nei. Þá ertu bara búin að gera hérna svona einhverja kostnaðaráætlun eða grófa kostnaðaráætlun. Já. Og það ekkert eitthvað, það ekkert merkilegt. Já. Þá áttu eftir að ákveða hvað þú ætlar að birta, já, hvað þú ætlar að láta búa til og framleiða já. Og allt það. Hver, hvað og hvenar. Já. Það nú málið, sko. En hérna, eigum við að fara kannski aðeins ítalegar í eitthvað svona dæmigerð tól af því að þú ert með, sko, í þessari vinnu. Að gera stefnu á allum þá það þessi ytri greining sem þú gerir þú rýnir í markaðin sem þú ert að keppa á stærðin á honum og hvernig samkeppnin og þú þarft alltaf að rýna í samkeppnina ekki til þess að apa eftir öllu sem aðrir gera heldur raunverð bara til að skilja hvað þeir eru líklegir til þess að gera þetta gengur út á að búa til aðgreiningu fyrir þig Og þá notum við tæki og tól eins og pestel og já. Fimm krafta porters og... Já, ég reyndar sko er náttúrulega, það það langt sér að ég lærði hérna pest greiningu að ég þóli ekki þegar hún kallur pestel mér finnst það óþarfi af því að sko þú ert með hérna, hvað verður að bæta þessu stöðum við, hérna stöðum við í loki þessi stafir sem eru eitthvað líkal og environmental þeir eru hluti af hinum fyrstu fjórum P-E-S-T En það önnur ella og þetta hérna heimur vestnandi fyrir hugafars manns á 50-sandri. Ok, nú það. Bara rólaði út í pestgreiningu. Ég, það heitir bara fucking pestgreining. Það sé þetta þungt á þér. Já. Heyrðu, en allavega, það er, í grunninn þetta, þú gerir ytri greiningu og þá notarðu pest eða pestel eða nýmentaður. Og þú notar porter og þú rýnir í þetta þú ertu auðvitað að gera samkeppnisgreiningu út að skoða hvað að gerast af því að þú þarft að skilja umhverfið þitt eða þú ætlar að taka ákvarðanir hérna aðgerðir í því umhverfi og við kannski seinna tökum bara sér þátt bara porter og pest og öll þessi skemmtilegu tól skemmtilegu tól en svo það að samanskapa þú tekur sérst hérna ytri greiningu til að skilja umhverfið þitt og svo tekurðu innri greiningu og þá ertu bara að rýna í vörunæðina og þú ert að rýna í sko þú veist, hvert ætli ég að fara með þetta þú veist, inn á hvaða hérna, eða hvar eru það staddar á lífsleiðinni og það alls konar svona hlutir í innri greiningunni sem þetta rýna í hvernig, þú veist hvernig hérna hver menningin? Já, það bara hvernig getan innan hús og þú veist, eru við með allar græjur þetta hérna ger ég svona gæsalappir í útvarpi já klik, gæsalappir, þú veist, erum við með allt sem þarf til að geta náðu þessum árangri sem við ætlum að gera þá þarf þetta að skoða bara, þú veist, logistics í lagi þú veist, eitthvað sem stendur í vegi innan hús fyrir því að við getum náð markmiðum okkar þannig að það ytri greining og svo það innri greining og þetta eru svona helstu hérna skrefin og þá kemur að hérna tóli markaðsvæðinar sem að ég hef mikinn áhuga á sem heitir svótgreining og það vegna þess að fer geðveitt í töðan á mér hvað fólk notar svótgreiningu vitlaust ok sko geðveitt já, já það, það heist og sérst hvað hérna og hvernig fólk nota vitlaust sko. Þetta ekki frekar basic þetta sjúklega veiklega... basic sko já. Og það nú ástæðan fyrir því að það bara fyrirtæki eru bara með einhverja afmælisháttíð og henda bara í svótgreiningu, skilur en að, sko rétt leið til þess að nota svótgreiningu eða sko, svótgreiningu er kannski rétt að segja Erum við búin að tala lengi? Nei, alls ekki Þú komum áhyggjusvip Alls ekki Er það? Ég er að halda aftur af Er það starf sko? Heyrðu, varandi svótgreininguna Sko, svótgreining
eru styrkleika veiklar ógnanir og tækifæri. En þetta eru ekki sjálfstæð greining. Þú sest ekki bara niður og gerir svotgreiningu. Þú getur alveg gert það þegar út að gera þú veist, ykkur svotgreiningu þig sem persónu. En þú gerir það ekki nema að vera búin að gera innri og ytgreininguna. Sko vegna þess að hérna, þú ert að greina sko tækifæri og ógnanir. Og það eru ytri þættir. Skilur, það eitthvað sem út í umhverfinu. Ef þú ekki búin að gera ytri greininguna, þá getur ekki gert styrkleika, nei, hérna, tækifæri og ógnanir. Skilur við. Þannig að þú getur ekki bara sest niður og gera svotgreiningu og byrja bara að skrifa ok, tækifæri og byrja bara að skrifa niður tækifæri. Þá byrja þú bara að skrifa niður, já, læsi rosalega mikið á Íslandi og þú ert kannski að selja hnetusmjör og það bara ekki að gera með læsi. Skilur við. Já, ok, þetta var rosalega átur dæmi. Já, en það það sem að menn gera oft og hérna, ég hef nú nokkur sinnum, bæði sem leiðbyrjandi í lokaverkefnum og alls konar og þá bara, og kent þetta og þá kemur bara fólk með ykkur að, þú veist, bara eitthvað svona bull sem að hefur ekkert að gera með þetta, það nefnilega bæði það þetta ekki sjálfstæðgreining, þú verður að vera búin með ytri og innri greininguna ytri greiningin tækifæri í ytra umhverfinu og svo það ógnanir í ytra umhverfinu. Já. Svo kemur hinn hlutin að þessu sem eru hérna, styrkleikar og veikleikar og það innan fyrirtækisins. Skiljið. Við eigum ekki hérna við kannski höfum ekki ákveðna hæfileika sem eru mikilvæg til þess að ná árangri í þessari grein. Þá það mikil ógn. Nei, þá það mikil veikleiki. Og þannig að þú ert með hérna, styrkleika þar sem gerir sérstaklega vel. Og þú ert með veikleika er eitthvað sem geti komið í veg fyrir að geti náð markmiðinu. Þannig að þetta það sem gerir þegar þú vinnur með hérna, svotgreiningu. Og þú verður líka að vera sko, með eitthvað, þú veist, það verður að vera líklegt að eitthvað gerist í ytra umhverfinu til þess að það geti verið hérna tækifæri eða ógn það ekki verið eitthvað, það rosa ógnun eða til þess kæmi halastjarnan myndi bara þrumast inn í miðhálendið sko það bara geggjum, við erum alltaf að kera rútur hann í gegn og svona, skilur það ekki rosa líklegt, hvað það að gera með varaáætlun þú ert sem sagt með eitthvað sem er líklegt að gerist og mun hafa mikil áhrif á möguleika þína til þess að ná markmiðinu þannig að eitthvað sem algjörlega sjúklega ólíklegt eða mun bara eyða lífi á jörðinni verði ekki að hafa áhyggjur af því nei ok ekki nema bara persónulega þegar þú liggur upp í rúmi lítið líður á kvöldin sko. Já, en þannig að hérna þannig að svotgreining hún er einhverjum svolítið svona niðurstöðutæki það er svona þetta er niðursta úr öllu hinnu og hérna þarlandi getur ekki gert svotgreiningunum að vera búin að vinna ytri innri greiningra ok, var þetta ekki nokkur rant bara svotgreiningu, ég gæti tala miklu lengur svotgreiningu mjög góð niður, þú farið að tala við tökum svotgreiningu nánar síðan að hérna eitthvað meira sem þú vilt ræða ertu með einhver ráð fyrir fólk já maður sem hefur aldrei sest niður eða kona sem hefur aldrei sest niður og gett markasáðan áður hvað hann að gera? Hvað er bara fyrsta skrifaði hjá hann í? 568 76 76 þá ringir bara þú ert í deep shit nei þá bara þá leitar þeir aðstöðar eða bara googla þeir aðeins eitthvað og hérna sko ef þú ætlar að hérna eða hlustar á þetta podcast byrjað að hlusta á þetta podcast en sko það ef þú ætlar að fara að vinna þetta þú veist ytri og innri greiningu ef þú ætlar bara heyrðu ég verð að vera með smá plan fyrir árið þá bara dagur eitt reddaðu þér aðgera dagatælinu okkar markast dagatælinu eða hvað hann heitir áætlunar dagatælinu fáðu það og hérna við erum til í að láta hérna þá sem að eru í fyrirtækjarekstri hafa þetta dagatal og þá allavega ertu komin með aðgerðaráætlun fyrir næstu 12 mánuði eða reyndar þú þarft að gera aðgerðaráætlunina plaggi hjálpar þeir bara af stað og í gegnum þetta og hérna sko sönnsaga einu sinni var ég að vinna fyrir viðskiptavin okkar
á aðfangadags morgun að senda fyrir hann jólakveðju. Ég held að kona mér myndi tröflast af því ég þurfti að hreins út ykkur póstlista hjá honum til að senda eitthvað svona hérna, mail chip, að nú jólin, gleðileg jól, skilur við. Og það var ekki óvænt það árið að jólin voru haldin þarna síðla í desember. Já. Það var algjörlega fyrir sér. Já, það og það er svona hverju einasta ári. Já. Og 17. júni, alltaf á samtíma. Skilur, en það í alvöginni svo menn séu alltaf að láta þessi hluti koma sér óvart. Það bara, já, það páskar, já, shit, það eitthvað þetta. Og já, það byrja, nú sumarfrí, ég hef ekki að, eitthvað að gera eitthvað, skilur. Og það alveg gomma og inn í dagatalinu frá okkur, þá bara settir inn, já, það bolludagur og það allir þessi helstu dagar. Bjórdagurinn, fyrsta mars og allt nákvæmlega, dagar sem þú getur notað í markas og sölunum tilgangi. Já. Og þetta allavega svona fyrsta skrefið. Þá allavega ertu með aðgerðaráætlun fyrir því hvað allavega að gera. Og svo kannski svona smá lítið ráð sem að ég mæli með, það að halda litla dagbók yfir hvað gerðist sérstaklega þú ert að gera það ár eftir ár eftir ár svo allt í einu byrjar við að hausti að gera áætlun fyrir næsta ár og þá alveg býtu, akkur var salan svona sjúklega niður í apríl býtu, hvað og þú manst ekki hvað gerðist þá kannski var eitthvað fjandinn í gangi samkeppnisaðilinn komið nýja vöru á markað eða það var tilboð í bónus tveir fyrir einn af einhverjum mannskotanum og þín var að seldist ekki raskat eða þér var hent út úr bónus eða þú ert að selja vöru þar eða eitthvað svona þannig að það borgar sig að halda litla dagbók yfir það sem að er að gerast þetta árið svo þú getir flett upp og skilið viðskipta upplýsingarnar sem þú ert síðan að reyna að byggja áætlun á fyrir næsta ár þannig að það í raun og veru það sem ég myndi mæla með það þess að gera vera nota hérna ársdagatal og halda hérna, já, krotina það sem þú ert að gera og halda hérna lita dagbóku það sem gerist á þessu ári og kannski ef ég má skjóta einhver inn að kynna það fyrir bæði stjórnendum og starfsfólki þannig að það séu augu og eyru með já, það alveg korrétt það hérna sko þó að þú og allir í þínu nærum hverfi séu rosa vel að þessir í þessu kunnið þetta allt og einhvern veginn til að við tala að það er ekkert að setja þetta nýra blað við erum búin að ákveða að vera með þú veist, tveir fyrir einn í október eða eitthvað já settu þetta nýra blað við ætlum að reyna að komast hingað við ætlum að setja okkur þessi markmið og í stefninu áttu náttúrulega að vera með bara markmið og þau eru bara að vera tölusett þú ætlar að áorka einhverju en settu þetta niður og haltu svona opinbera ég þurf að setja svona sound effect inn í podcastin þegar ég gerir gæsalappir haltu svona kynningu skilur við, fyrir samstarfsfólkið fyrir forstjóran eða eitthvað, skilur við þetta það sem ætlum að gera árinu af því að það má ekki gleyma því að það glöggt gest sögat þannig að það getur verið rosalega gott að kynna þetta fyrir öðrum í fyrirtækinu og aftur einu sinni áttu nú þetta fyrirtæki vert að heita glöggt að gest sögat það bara passa ekki á nafnspjald en það er okkur að punkturinn ykkur sem að það getur verið gagnlegt að fá ykkur utanakomandi hvað sem eru við ykkur annar ykkur sem að kann eitthvað fyrir sér í þessu og láta rýna þetta horfa í segja bara, býttu, ekki málið að byrja fyrir þessu eða vil ekki gera þetta eða nú kannski óþæra verið með tvo jólaleiki í gangi á sama tíma eða eitthvað svona þannig að ég myndi mæla með því að fólk nýtti sér því glögga gestsauga og kynnti áætlunina það líka setur bara tímapressu á fólk þar að segja, þú býr til svona falska tímapressu með því að setja, heyrðu, ég ætla að kynna þetta 15. nóvember þá bara, það er bara drullt að klára þetta fyrir 15. nóvember Nákvæmlega. Sem að væri náttúrulega bara geggjaðu kostu. Heyrðu, þannig, ég ætla ekki að tala meir um áætlun að gera í bíli, en ég hvet fólk indriði til að gera áætlun. Vann með þetta kannski ekki mikilvæg þess að láta minna sig á og þetta byrja á einhverju. Þetta er bara komið að því. Já, nákvæmlega. Það er aftur þetta. Þetta með jólin og veist hvernig jólin eru, en það er sem allt í því. Gerðu ráð fyrir kannski. Já, ég ætla að byrja hérna sumarherfriðina 1. maí. Þá byrjar þú ekki í loka apríl sko. Þá byrjar að vinna og þú ert alltaf að endurskoða planið þú gerir endurskoða planið þrisvar yfir ári kannski og hérna og
þá sérðu, já, ég ætla bara að byrja tímalega á þessu. Það sparar yfirleitt pening að byrja tímalega á hlutunum líka. Já. Já, klálega. Þannig að... Algjörlega. Algjörlega. Þetta var holt og bolt, hlaupið yfir hérna áallarvíkjæð. Já. Við hérna, já, milli stölu á þetta. Og vona allir munu fylgja þessu og fara að gera áætlanir eins og mönnum sæmir. Ég held að við ættum seinna að ræða hérna sérstaklega um markmiðasetningar. Sko, menn eiga að setja sér markmið þegar kemur að marketing. Allir skilja sko hvernig þú setjaði markmið þegar kemur að sölu. Það er að selja þetta mikið í viðbót. En það er aðeins öðruvísi að setja sér markmið þegar kemur að hérna... eða svona kynningamarkmið eða eitthvað svona markaðsleg markmið menn bæði sko eru þeir stand, þú sinnir öllu markastarfinu í raun og veru til þess að auðvelda sölunni að gera sína vinnu og allir galdrarnir gerast á endanum í búðinni, það er að segja salan er alltaf endanlega markmið en markaðsleg markmiðin eru ekki 10% aukning í sölu eða hérna að auka markaðshlutdeild 12% eða þú veist, það eru ekki markaðslega markmið þannig að við skulum seinna ræða hérna setningu markaðslega markmiða það verður spesial það verður spesial special edition já, þá hérna eins og ég lofaði hér fyrir þættinum þá ætla ég að segja ykkur hvernig þið getið beðið áallan á dagatalið og fengið það hvernig gerir ég það? Ég var mikið til að fá ég miklu meiri spenntur þú ferðin á CAL eða kal.vert.is eða sendur okkur e-mail á miglangaridagatal@vert.is eða bara dagatal@vert.is já, til dæmis eða aggi, nefnir að senda mig dagatal@vert.is já, allt saman hvað var réttast að senda á? eða fara bara inn á kal.vert.is já, kal. eða. Og skráði þar ok, kal.vert.is Við setjum nú kannski líka inn á bara vert.is forsíðuna Já, við setjum Svona krók, þar sem fólk getur beðið þetta Já, við setjum líka þetta verður á Facebook og Instagram og Snapchat og LinkedIn og MySpace og öllu þessu helsta Ok Herru, við höfum þetta ekki lengra sinni Verðum við ekki að þakka Kostand og Þáttaris líka? Það ég haldi Ég, sko, nú til þess að það fyrir að líða mánaðamótum Já Og ég er ekki með okkur einast að nút í maðan með því að þurfa að gera launin Nei Ég bara með fólk í því Það heitir virtus Launa þjónusta Ég vil lýsna þeir að þetta Herra, takk fyrir í dag Takk og bless Jæja, þetta var fyrsti þátturinn okkar Markaðstofan Ég vonaði að hafi haft að þessu gagn Og einni nokkuð gaman Þú getur fylgst með þessu podcasti með því að gera áskrifandi hvar svo sem þú færð þín podcast þú slær bara inn markaðstofan og þetta eftir að koma eins getur þú farið inn á podcast.vert.is takk fyrir í dag